Di bari di nanti. Huben nih bang. Tak ubah di bari nih bang, nggak diben nih bang. Betul cinta si dong kah yang ni dia, yang ni dia nih bang di tak ubah di dia nih bang koi. Karena kami tu cobi dia nak banyak dari nih bang jadi anu badi di dia nih bang koi. Nih bang namu nazar yang panjang hodal. Tak yang huben nih bang, diben nih bang. Dari di nih bang nak kuah. Bukulah bira abian biara bioramu. Di nih bang nak kuah. Ajang beri abian kuai jadi dos namu nazar hodal. Tapi hodal tak kuai. Di nih bang be. Di nih bang be ma. Tajang namu kuai dah lezat. Bukul suai akai dah abian. ผิดบ่ได้ตบอฮอดาดิเนี่ยพญายานน่ะชื่อเนี่ยการุงอ่ะดิไนบานเว้ยฝาขอรุงตะอุปาทิเตดานิพพานขออีพญายานน่ะปริณิพพานสั่นพี่รอนอกยောက်บ่าแล้วดิไนบานเว้ยดีคาจ่าอนุปาทิเตดานิพพานขออีที่เราดิปริณิพพานสั่นพี่ก็มายောက်บ่ายะตัวคือ เบลูดิพญายานามะนิพพานสันนิโรมุเด้ซวยอมตะยุวิเตตะอมตะนันวิเตตะมะตีโรยุทธุมะตีโรนันทุเนี่ยผิดปอนดีเด้ลูกเดี๋ยวอุปุสโรพญาจีอ่ะอ้องพญาไปเด้ไอ้หลูอ้องพญาไปดาแล้วเอมตะมะตะบาวะจะเด้ซวยเด้ตะโบลีดีแล้วสิ้นซะทามะตีโรยุทธุมะตีโรนันทุเอ้อล่ะมาดีเด้มันน่ะลุตักละผิดตัวอี ဒီဘက်ကသင်္ကတနဲ့ပရမတ်ကဖေးတဲ့ရုပ်ပေးတဲ့နံခေါ်တယ်။ဒါကြောင့်သင်္ကတပရမတ်ဖြစ်ပြန်တော့လေကာစီဥရူအာရာဒီဘောအကြောင်းလေးချက်နဲ့လှုပ်ပြမှာဖြစ်တယ်။ကာစီဥရူအာရာဒီဘောအကြောင်းလေးချက်မလှုပ်လို့ရှိရင်ပြက်ကြရော။အဲ့ဒီလိုကွာချနေဟိုဘက်ကြတော့ကာစီဥရူအာရာဒီဘောအကြောင်းလေးချက်လှုပ်ရမလို့ဘူးတဲ့။အကြောင်းမရှိ။ပြည့်ပြည့်စရာမလိုဘူး။ဒါကြောင့်အတင်္ကတပရမတ်ခေါ်။ပရ
ဒီဘက်ကယုံနာကအတ္တေတယုံနာခေါ်တယ်ဒီဘက်ကယုံနာကပိရိယုံနာခေါ်တယ်ဟိုဘက်ကယုံနာကမပိရိယုံနာခေါ်တယ်ဒီလိုတော့ဒါပုဂ္ဂိုလ်တရားတွေအတ္တဇီဝအနေအားဖြင့်ဟိုမှာလည်းညှို့ထိုးပြလို့ဖြစ်ကောင်းတာမဟုတ်ဟိုကြတာပုဂ္ဂိုလ်တရားလို့ပညာအားဖြင့်ခေါ်နေတာကခန္ဓာ၅ပါးကိုစွဲခေါ်တယ်ခန္ဓာ၅ပါးမရှိရင် ပုဗ္ဗလာသတ္တအတ္တဇီဝဆိုတော့ပညာခေါ်ကြပါမရှိဘူး။ဒါပြီးလို့ပညာတရားကခန္ဓာ၅ပါးကိုပြည့်ဖြည့်ခန္ဓာ၅ပါးကိုစွဲယူခေါ်ယူ။ကိုယ်ပဲကြတော့ခန္ဓာ၅ပါးမပါဘူး။ပြိနိဗ္ဗာန်သုတိကြခန္ဓာ၅ပါးလုံးဝချုပ်။ကိုယ်ပဲကြတော့ဒါယုတ်ထူးနန္တူတို့ဖြစ်ခန္ဓာမခေါ်ကောင်းခန္ဓာဖွယ်ကောင်းခန္ဓာဆိုတာလည်းတို့သင်္ဏုသင်္ဏသားများအနောက်ကခန္ဓာအခမ်းမှာတော်တော်ပြောခဲ
ู่ขันธ์ขอเลยขันธ์สุราอกองเตยหม่ํานี่แหละขันธ์สุราอเตยอนาคปิสุบาหีนะปณิฏะอิสัตติกะบะหิฏะโอลาริกะทุกขุมะดูระอาตานะ7မျိုးอาภิผิดแต่ตะโบดิ7မျိုးป้องลูกขันธ์ขอเลยดิโลပြောแกนิพพานจ้ะแล้วไอ้สุ7မျိုးอาภิไม่เปียงนิพพานสุราก้าวเนสุราตะโบตะคูเด้สิก้าวเนเบกาอยู่กုံลงอติอนาคปิสุบันกาลต้องมาไม่ရှိนิพพานไม่ရှိอติผิดแก่บูบีปิสุบันผิดเสอนาคผิดอุ้มเลยดิโลไม่ရှိนิพพานผิดเยอติอนาคช้าเปียงဖြစ်နေတာပဲအများကြီးဒါကာလသုံးပါးလွတ်နေလို့ကာလဥမှုတရားလဲခေါ်တယ်ဒါကြောင့်နိဗ္ဗာန်မှာအတိတ်နာကပြည့်စုံပါမရှိဟိနာပဏိတနိဗ္ဗာန်ရုပ်တည်မြတ်တဲ့နှမျိုးလေးစားမရှိဘူးအမြတ်ပဲရှိအိဇတပိတအတွဲအပြင်ဆိုတဲ့အနေအချင်းလည်းပဲသူတို့နှမျိုးလေးစားမရှိဘူးအပြင်ပဲရှိဒုက္ခမဩလာရိကအကျမ်းနဲ့အနုနိဗ္ဗာန်နှမျိုးမရှိဘူးအနုပဲရှိတယ်ဒုက္ခမရှိဒူရအာသနာအသိခက်တဲ့အသိလွယ်တဲ့ဝေးတဲ့နှီးတဲ့ခေါ်တယ်ဒီလိုလဲနှမျိုးမရှိဘာရှိအသိခက်တာရှိအဲ့လိုတစ်မျိုးကြီးသန့်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့နိဗ္ဗာန်ဓာတ်ဖို့လို့ပေါင်းเสียစုเสียမလိုတဲ့အတွက်ခန္ဓာမခေါ်ကောင်းဘူးတဲ့နိဗ္ဗာန်မှာဒီတရားတွေမရှိလို့ပြောတာမဟုတ်
amanga lukuma aniya phe shi de panida aniya phe shi de dura aniya phe shi de baida aniya phe shi de ha shi bon ni nibban dilu su lo akon shi da be de ma kaung ne be ka la ma shi da kaung ne be ka ma akon shi da yi da ya tin ju tin bu de pogo nya ma ti ga da ti uda so u de pogo nya ja ja sin ya ba nibban de ke shi lo bo khana nga ba yi de tin wa lo paung sia su sia shi lo khana nga ba ne the ma yi twet da khana wu bo thau twa de khana ma lut de lo byo de arana sanama yi twet de a kha ja lo ho nibban di dhamma yarana nibban ka yi tat de se se ba yi twet byan lo ho nibban di dhamma da ဟုတ်လားမှန်ပါတယ်ဆရာကဲဒါနိဗ္ဗာန်တကယ်ရှိပုံလေးဆိုတော့သေုပ်ကြီးထုတ်လာအဲဒါကြောင့်၎င်းတကယ်ရှိသောနိဗ္ဗာန်ကြီးမှာခိုမိစံမြတ်တော်မူကြတဲ့ဘုရားပိစိကဗုဒ္ဓယဟန္တာကိုရမြတ်တို့သည်ဘယ်လိုသဘောနဲ့ဖြစ်ပြနေသလဲလို့ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုသဘောနဲ့တည်နေသလဲဆိုရင်ယုတ်ထုဏန္တုနဲ့တည်နေတော်မူဘယ်လိုထူးတာတော့အမတယုတ်ဝိသေသအမတနာဝိသေသမသေးတဲ့ယုတ်မသေးတဲ့နာနော်မမလေးဆရာအဲ့တော့ဒီချာစူးဆက်တဲ့ကလေးမှတ်ညာနဲ့မလွဲခြင်းအဲ့ဒီရုပ်ထုနန္ဒူးနဲ့ယူတော့ဗာပြစ်တယ်ဆိုတော့သတ္တရဒိဋ္ဌိဥစ္စရာဒိဋ္ဌိနှစ်ပါးကလွတ်တယ်ဒီလိုအပင်ဒတ္တပရမထုဒတ္ထုနဲ့ယူလိုက်တော့ကသတ္တရဝါရဆိုလို့ဖြစ်သေးရဲ့မဖြစ်ပါဘူးဆရာဥစ္စရာမဖြစ်ပါဘူးဆရာဒီဘက်ကတင်တတ်နေကတရားနဲ့မဆိုင်ဘဲဘယ်နော်မမလေးဆရာလုံးဝမဆိုင်သတ္တရဥစ္စေတာဆိုတာဒီဘက်ကတင်တန့်တွေကပရမတရားကိုတောင်းရင်ဘုရားကိုယ်တော်ကပိုက်ချပြီးခေါ်တာဒါသတ္တရဒါဥစ္စေတာအတင်တပရမထုဓာတုအနေအဖြစ်ဆိုသတ္တရနဲ့ဥစ္စေတာလွတ်ကြောတားရှိဒါကြောင့်နိဗ္ဗာန်ဒီသတ္တရဥစ္စေတာနှစ်ပါးကလွတ်အောင်ယူနီးဆိုတာယုတ်ဝိသေသနာဝိသေသနဲ့ယူမှလွတ်နိုင်တယ်တဲ့ဖြစ်ပြန်တော့လေယုတ်ထုဏ္ဏတုနဲ့ဖြစ်နေတယ်လို့ယူရမယ်တဲ့ဘာလို့အတ္တိတပရမတ္တိအကြောင်းကင်းတဲ့တရားကြီးခေါ်တယ်။အဲဒါကြောင့်နိဗ္ဗာန်ရောက်လို့ရှိရင်ဘယ်တော့မှမသေးဘူး။ဘယ်တော့မအိုးဘူး၊ဘယ်တော့မနာဘူး၊ဘယ်တော့မှမပြည့်ဘူး။ဒါကြောင့်အနန္တအဆုံးမရှိသောနိဗ္ဗာန်လို့အနန္တသရနဲ့နိဗ္ဗာန်ဟောတာ။အနန္တဆိုတာအဆုံးမရှိတာခေါ်တယ်။အဆုံးမရှိတာနိဗ္ဗာန်ပဲ။ဘယ်ကနေစပြည့်ပြီးတော့ဘယ်မှာဆုံးလဲဆိုဘယ်တော့မှအဆုံးစကားမမေးနဲ့။ဘယ်တော့မဆုံးနော်မမလေးဆရာအဲ့ဒီလိုဘယ်တော့မှမပြတ်တဲ့သဘောရောက်သွားမှဒါမှချမ်းသာအစစ်ခေါ်ချမ်းသာအစစ်တဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မသေးသောယုတ်ထုမသေးသောနန္ဒူးလို့သဘောဖျားကြီးမိန့်ကြတော်မူတဲ့အဆုံးအဖြတ်အရာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့မှာတမသဘာဝကြဒီလိုယူမှဒါနိဗ္ဗာန်ကယုတ်လုံးပေါ့ဟုတ်ကလားမမလေးဆရာဒါရင်ကောင်းပြီဒါကတော့အနော်မတီအနေအချင်းကို့အယူနဲ့ကိုကြမ်းပြီးယူထားတဲ့အယူကြီးပဲဒါတော့သဘာဝမဆိုင်ပါဘူးလို့ပြောလိုက်အဲ့ဒါကတော့ဆိုက်တယ်ဆိုရင်အတိပယ်ရတာတို့လူစုတွေအတော်လေးရိတ်စားပြအောင်ဆိုပြီးတော့တို့များညကချပြီးတော့ဒီဘက်နိဗ္ဗာန်နဲ့ကိုဘက်နိဗ္ဗာန်ဟာဒီဘက်နိဗ္ဗာန်ကိုရောမြတ်စံမြန်းစဉ်အခါတဲကဥပါဒံတည်းပြီးတော့ကိလေသာနဲ့လှုပ်ထားတဲ့ခန္ဓာကံပစ္စုပ္ပန်ထင်ရှားရှိစဉ်အခါတဲကလက်ရှိရထားတဲ့နိဗ္ဗာန်မှာပင်လျင်ကိုရောမြတ်ရဲ့ယုံဝိသေသဖြစ်လာဖို့နော်မှန်ပါရဲ့ဆရာအာသောတရားကုန်ခန်းတဲ့ဘုရားရဟန္တာပိစိကဗုဒ္ဓအကုန်လုံးပဲယန္တာဘွားရောက်လာရုပ်ထူလာပြီဒါသီချေတူတူငါငါလူတကာသိတယ်ယဟန္တာများသိရင်ပုတ်သေးလားမပုတ်ပါဘူးကြာဆွေးမိသွားသေးလားမသွားပါဘူးကြာယန္တာလည်းတတ်တော့ကြတယ်နော်မှန်ပါတယ်ကြာရှင်သာရိပုတ္တရာကိုရမကြီးပြိဋိဘံစံပြီးတော့တေသောရလောင်းဘုရားပြိဋိဘံစံတဲ့အခန်းနဲ့ခတ်ဆင်နေမှာပဲအမနာအဘွယ်ကောင်းတဲ့ရှင်သာရိပုတ္တရာကိုရမပရိနိဗ္ဗာန်စံတော့ကကြူလိုက်တာလို့နတ်ပြည်ကလည်းနတ်တည်းလို့တောက်တောက်လဲလို့လူနဲ့နတ်တယ်ထူလဲလုံလန်းပြီလူတွေလည်းနတ်တည်းမြင်ရနတ်တည်းလည်းလူတွေမြင်ရလို့အဲဒီကမှလူတွေကနတ်ကိုသေချာမြင်ကြသာဝနာဘွေးကြီးကအမတန်မှကြီးကျယ်ခန္ဓာအဲလိုရှင်သာရိပုတ္တရာကိုရမအလောင်းပြေသောတာလောင်းလို့အယူတော့အနာတော့အသွေးတော့ဆန်တော့သွားတော့အစိုက်ကြီးသားဖြင့်ခန္ဓာပစ္စကတရာလုံးဒါတခုလုံးရှိများပါကြတတ်တော်ဖြစ်ကြနော်မှန်ပါရဲ့ဆရာတတ်တော်တွေဖြစ်ပြီးကြလာတော့အဲ့ဒီတတ်တော်တွေစူပေါင်းပြီးတော့တပိတ်နဲ့ထက်ရှင်သာရိပုတ္တရာကိုရောမြတ်ညီတော်ဖြစ်တဲ့စုံနာမထေရ၎င်းတပိတ်တော်ထမ်းပြီးတော့ဘုရားသာအရောက်ပြန်ဒီကြဘုရားလက်တော်ဆက်ဘုရားကဒီတော့သင်္ဃပိဒါခေါ်တော်မူပြီးတော့သင်တို့ရဲ့နောင်တော်ကြီးဖြင့်ရှေ့ကာတော့သင်တို့ဘောဩဝါဒပေးတယ်ဆုံးပါတယ်
jinji lima on sun zin ne pya la de aku lo tin lo tin lo ye naung do phit de chin na ri buddha nga yi ta ro yi ma shi bu de pra ni ban san lo aku ro bian tu ye aku yi ata ayu ro ma phit po la de dat do ri be shi do de phu ja nyaw ja lo khai dat do ri phit la bo no ma ma le sia pi ro ma ai dat do ri wo myat sa pya guro nya ga let do nyon ne lan so lan kwa lan le wa seridiya kuronya ka le myin myo ro mu de tat do nya di ti ang tan na lan so lan kwa lan le wa so ro lan le wu song da de nya so ro lu twa la mya u la mya la sa ta lan ne be na ka de ta yin lu twa la de law mya u bo ko no ma ma le sa aku ro jet si ka lan so lan kwa lan le wa seridi kai na de cha mo lan le wa so lo shin lan le ma so lo shin lu twa la mya me de mya de lu poggu re poggu re di phaya wo chi nyu twa me le wu chi twa me u nyu twa me so lo shin phi Ari le uci le jinyo le uju de serena le atau ban baby do abene wee he kurame ga mienda musha lu ala nyonjaro musha le erima kurame tado tabana biro seri jita lu no mama le sa erika tado acho we go bega ya le suro india re ma dilube me asese de piano tado e pauja piuja shueja piangja ai lo piangja shueja le biro dat don nasua shimoglan dat don ne shin sari buddha dat don nasua india re ma sanji so de ywa le ma siri yi tuku de ma kapi leisa ne twi ta ga shin sari buddha ta ga shin ma moglan kapi leisa ne twi lo di siri yi pyo ni lo pyin ya ro aku india won ji jong ne ru lo ji mu bi lo di phaya yi phyo ja phya ja ro di dat don nasu twa twi sanji ywa ไอ้ ddot ฤาเวกะบี้เล็กษาเนี่ยเมตโตมั่นไปลูกนาว 6 เน 9 เน็กก็โตตะคุกกูผ่องโนอุพยาธิเดตองเก้งอ่องดิบิอปุโซคันดิบิมั่นดิบิมั่นดิฮะมั่นดิบาหมั่นดิดีตะเรียนอยู่ไม่บาจ้างโหลไม่จ่าล่ะอะตัวจองกันพี่แล้วอะญุอยู่ว่าปุโซคันตัวล่ะดูเนี่ยตัวผู้อ่ะผู้อ่ะแกเด้กูรอเนี่ยกูรอเนี่ยจี้ดิแต่ดอนตั้วจี้ ซินซวยนิกลีดิจิรอซวยยิมิจิซอวีบานะมามาเลยจ้ะเอ้อล่ะจิดายะหันน่ะเยอาตอตเตียกงคันโลยะหันน่ะဖြစ်လာတော့သူရဲ့ยุคละเตียအရင်ยุคละเนี่ยသူသေးလားမသူပါဘူးจ้ะဥပတိတ်ကောလီတာဘွားတို့ကယုတ်လာမျိုးဖြစ်သေးရင်ခုနှစ်ရက်ကြာအသာသွေးတွေဆွေးကြည့်သွားပေါ့ကောနော်မှန်ပါတယ်จ้ะ အခုနှစ်ပေါင်း2000ရာကြာပြီကွာဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်စံပြီပဂတိတိုင်းတဲ့ဟာမှန်ပါတယ်ဗျာရှင်သာရိပုတ္တရာဓာတ်တော်တဆူရှင်မောက်ရှင်မောက်ကလန်ကိုရောမြတ်ဓာတ်တော်တဆူအောက်ကဂပိလိစ္ဆာတက်ရသားလေးအိန္ဒိယအစိုးရကြီးကဗမာအစိုးရကငှားပြီးပြင့်လာဗမာလူမျိုးတွေဖူးမြို့ကိုကြီးညိုးဖို့ခိတ္တပြင့်ကြရေးဆိုပြီးတော့ပြင့်လာတယ်ဟိုကစစ်သမောသုံးစင်းနဲ့လိုက်ဖို့ဗမာရောက်တော့မြို့ကြီးတွေအနှံပ
อาจารย์มาดิเนี่ยอ้าวจัดดิเนี่ยท้าพี่တော့ปูโยคันตัวน่ะญาณละตรงญาณลําเปล่าอสูรอ่ะยาสิได้สอบนี่อ่ะจ่ํามาเอ้อล่ะจิเอ้อล่ะจิถ้าโดยะหันတော့ดัดดอพญาดัดดอก็ตุตุงางๆลูกๆญาณก็อย่าพูญญ์พูได้ปกติญาณเป็นน่ะสิประมาณะอจีซงอ่ะอลัสสะก็สัญจุประมาณะอังเกซงอ่ะมุญญีสิประมาณะเอ้อล่ะดิอ่ะดิดัดดอนี่กู လုံးလာပြောကနဲ့တစုံတရာသောပုဂ္ဂိုလ်ကထုခွဲချေးမှပြင်ရအောင်ပါဘုရားမရအောင်ပါဘူးဗျာရေးပြစ်တာလေဆွေးမြေကောင်းရဲ့ဆွေးမြေကောင်းပါဘူးဗျာဆွေးမြေကောင်းအာလမိနတမပြုံမကွဲကောင်းသောဓာတ်တော်ခုနှစ်စုစုရာတော့အဲ့ဒါဖြူခွဲကိုခဲမှာသင်္ကြန်တော်ရဲ့စွေတော်လေးစုရဲ့ညရုပ်တော်နှစ်စုရဲ့ခုနှစ်စုအဲ့ဒါကပဂိတိတိုင်းပဂိတိတိုင်းနေတဲ့အထက်မှာဘယ်လိုလက်နဲ့နဲ့ဖြစ်ဖြစ်ဖြူခ
နိုင်ဟာမခံနိုင်ပါဘူးဆရာသူ့ဘွယ်ဖြည့်စီပြတ်သွားမှာပေါ့အခုတော့မဆွေးမညီပဂတိအတိုင်းတည်နေတာ2500ကျော်ပြီနော်မှန်ပါတယ်ဆရာနောက်2500ကျော်ဦးမယ်ဒီဦးမယ်ပေါ့တော့2500ပြည့်ပြီတိုင်အောင်ဆွေးချင်းမြည်ချင်းဘယ်ကားမရှိအသွေးတော်သားတော်အယူတော်စံတော်အံတော်ဒါပြီးတော့2500ကျော်တော့ဘုရားကိုရမြတ်သာသနာသိမ့်တဲ့အခါကျတော့ဒီမှာတည်သောတာလောင်ပြီးပျောက်ကြွယ်ကြမယ်
အကယ်တမ်းဒီလာနာမသိလို့ထားလို့ဆိုလို့ရှိရင်သင်္ချာသင်ချင်းမယုံမတွန့်နိုင်တဲ့ကဘာကပိရှီလျားဆိုတာထားတောင်းပဲ၎င်းအနာတော်အသွေးတော်အယူတော်ဆန်တော်အန်တော်ဆိုတဲ့ယုတ်ကလစီးတွေဟာဖွေးခြင်းမြည်ခြင်းသဘောတရားဘယ်တော့မရှိဘူးဟာမှန်ပါတယ်ဗျာအထူးလားမထူးပါဘူးဗျာဟမ်ထူးပါတယ်ဗျာမထူးပါတယ်လို့ပြီးဘယ်လိုပြောဘယ်လိုယုံမှောင်းတည်ဦးကြကြတားရထူးကြရမရှိဘူးပါကနော်မရှိပါဘူးဗျာ မင်းညာငါကြားသွားတဲ့ရောင်ကြီးတော်၆ကိုကွန်ယူဖို့ဆိုတဲ့ထူးကြက်တည်းရောမထူးကြပါဘူးထူးပါရဲ့ဗျာအေးအမလန်ထူးတယ်အဲ့ဒါကြီးအဲ့ဒါသင်္တန်နေဘက်ကဥပါဒံတိဟုသောကိလေသာကြောင့်ဖြစ်နေတဲ့ခန္ဓာတဏှာရှိတဲ့နိဗ္ဗာန်ရှင်သေးတယ်နားလည်ပါနားလည်ပါဥပါဒံတိဟုသောကိလေသာကြောင့်ဖြစ်ပေါ်တဲ့ခန္ဓာ၅ပါးတဏှာကြီးရှိနေတဲ့နိဗ္ဗာန်ရှိသေးတာအဲ့ဒီနိဗ္ဗာန်တော့က
ลูกเล็กๆนั้นไม่รู้ล่ะเล็กๆมาเลยอลวยนี่เอ้อล่ะลักษณะโหเอ้อยุ่งจีเองโคเบกโหล่ะสิงกระดั่นนี่ก็ตะอุบาทิติตะนิพพานเดตะเกสิญเจตันชิ้นลูกอภิเกณฑ์โหอุบาทันติอยู่โหกิเลสันเนี่ยหลุดตาได้ขันธกรรมสุติ ได้อสาบ้องไม่มาตั่วหนองปู่อยู่ทุเลยเด้นั่นแหละนั่นแหละเข้าบ่แก่มามาได้จ้ะปะเกวุฒะอเนกขอปะเกวุฒะอเนกสรเจ้าเบซูเวียชื่อมะโรเบเปียวหลุขึ้นไหนมามะโรอะยะสกะดิดีเป็ดตองติหลอลนลงเก้เก้เนี่ยทุนี่มาเพียงโหเป็ดสรเองเบเปียวอย่าชื่อเลยโดตรมล่ะมามาได้จ้ะติรู้อยู่ได้มะรู้ล่ะรู้ได้จ้ะ ตะเกวุฒะอเนกขอเอ้อหลุตีบ่าเด้นั่นแหละนั่นแหละตีบ่ได้แก่ตีบ่าเป็นแล้วตีตีบ่ได้กะมาหลอกทุเนี่ยโหบ่จะปูทุมาอ๋อเอ้ดิเป้ก็หลอกทุเนี่ยโหบ่จะเปียวอย่างผิดบ่กว่ามามาแล้วเสียตรุบ่ล่ะมามาแล้วเสียตะเกวุฒะเปียวอย่างไม่ผิดหูโอเคมามาแล้วเสียนั่นแหละนั่นแหละตาอเนกกว่าตะเกวุฒะอเนกบ่ามารู้เยอะหรอยกทุนานูอ่ะคุยมาซาเปียวอย่างไม่ผิดหู นั่นแหละบ่มาเรียนบ่เจอดอกล่ะแม่บ่มาเรียนบ่เจอดอกล่ะเจอดอกล่ะตู่ต้านเนี่ยตะหลอกกองนี่มาตู่ผีสวยแม่เด้เบลุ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 ซ่อมบ่กองเอ้ๆถ้าตัดดิห่อยกองบ้ากองอยู่ละกองตู่ต้านเนี่ยตะหลอกโตนี่มากว่าตู่ผีจะเบียวอย่าชื่อมิดงตรุมบ่ล่ะมามาแล้วเสียอะแจต้งเล่มันนี่มาต้งดอกล่ะเจอดอกล่ะโอเคล่ะมามาแล้วเสียเบียวอย่าชื่อดง เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยสักครั้งแต่ปกติวิจารณ์เนี่ยก่อนนะมามาแล้วสิครับแต่ยังติงกันเนี่ยเบิกอุบาทันดีอยู่ตรงกิเลสเนี่ยผิดปนนี่แหละขันธ์ยี่เพียงชาชื่อเนี่ยเฉยมายะท่าเนี่ยนิพพานยกตัวหมู่เนี่ยกูรอเนี่ยยกตัวดีดีเนี่ยดีที่ของทุรีอุบาทันดีอยู่ตรงกิเลสเจ้าผิดนี่แหละขันธ์นี้กรรมยุติ ลงว่าชုံเย็นยุบเต็งโหลสินเจตนาชิ้นอภิเกณฑ์เนาะอนุปาทิเตตะนิพพานตะยောက်กว่าเมย์ส่วนเบียวอย่าชื่อบ่นั่นแหละนั่นแหละเจอได้กันเจอได้บ่แม่งากูเปียวกันแล้วก็อธิบดีเอานั่นแหละนั่นแหละบ่ดิแรกก็ทุรจะไม่มีมีล่ะมีมาอยู่จ้ะดิแรกก็ทุนี่รู้สิโหเว้ยเปียวบ่ยังไม่ชื่อหรอกเอ้ยเฮ้ยๆนั่นแหละนั่นแหละเปียวบ่ยังไม่ชื่อเปียวก็เปียวก็ชื่อไม่เปียวก็ได้ก็ดีฮะมามาแล้วจ้ะเอ้าล้านดีโหล้านดี ดาอนุมานินะญาตบ้านสรเอ้อล่ะครับเนาะมามาแล้วครับอนุมานะเมมั้นสายโตญาณเนี่ยเปียวๆๆๆเนี่ยกูก็ยะติจักรีกูอธิบดีไม่ใช่ดีติงกระดเนี่ยตรงว่าทุราดิโลเล็กขันพี่รอโหเบ็ดตัวบ้าไม่ใช่หุบบ่าวสรโหขึ้นไหนมาล่ะไม่ขึ้นไหนมาอูจ้ะเอ้อล่ะสิ้นซากีสิ้นซากีเบ็ดติงกระดขันธ์ 5 บาเนี่ยติตันตระด้วยเนาะเพียงทุ่งจังก็30เดบอด้วยจินนี้นี่เนี่ยตัดตัวมามันเนี่ยนอกซုံးผิดเดสุติสิกลีสุติสุตินาบาเสร็จตริตติยาอ๋อปริติติตรงนี้ล่ะมามาแล้วครับสุตินาปริติติสุติเนี่ยปริติติเสร็จแล้วกว่านี่เนาะเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วมามาแล้วครับไกลตาเพยายานะกว่าสุติสุตินาไม่บามาเอ้ยเฮ้ย
Nale, nale ba. Sekam macam mini macam, no? Mama rasa. Sudi sejak jiwi nadi benet, niban ada jiwi botol. Habla. Mama rasa. Dan sudi nang niban, mandra rambo guri jadi sudi nang beri. Beri abe abe saya mau no. Mama rasa. Uno sudi nang niban. Iwa lagi karena kami culu sudi sejole jaya niban lepo. Okay lah. Mama rasa. Di terluang. Tadi. Benar dunia dia ada yang dengan biasa dia kurangnya yang kelas siri tujuan bau yang wujudnya sama awak biar ya bawa mana biasa yang kira komputer itu aku dah dapat biru biar dia bilar ya kan lagang dah dori ya yang kelas siri apa larari beram masuk menyimpan ya hanya dini hari kemarin yang dini ni nanti si bau ni no mana biasa tujuan bau tujuan bau dari YouTube itu dekat Lah yang nandu dia jauh tu, hagalah. Mama rasa. Nazura abdi dah dia naya lah bapak, no? Mama rasa. Abdi dah dia naya deh. Kiki najar aku awcian di ngabian, desa azan. Payah yang dah bersih aku dah kurang dah dikena tahun gua. Aku sendang dekat dia jauh tu. Ambil mui lah dah bawa ni mui. Bawa ni mui. Anda bawa ni mui lah. Anda bawa ni mui, nade. Nade. Anda budu dengan buah nemui, mui, no? Mama rasa. Adi ni masih buat, terlalu malah. Mama rasa. Dia ni masih buat. Ya dah budu jangan, makan adi masih buat. Tahu tu, lukan budu dengan kau. Nada di bawah di luar. Siapa nama orang sama, mewa si kabi dua tiada jalan dan dalam lima baru. Dah jauh berda nama, dah kana, dah arna, dah dak. Dan dalam lima baru, kalian budu dengan siapa lah? Siapa rasa? Ayah anda rumah, abdi ni kau di ni dua bila? Mendua aja. Tula bila? Tula. Kalau yang abdi dia menewu dua sebi dekat jua jangan di dia gua lila buangnya atau jangan tu sejauh mana yang nak kanari dia lalu. Pula pada ada jua sena lenda dua jauh. Abdi ni ni bau do. Tula do ramah sih. Mama rasa. Hello. Mama rasa. Kalau yang abdi tu sena tula do ramah baru abdi niar. Bulu abdi buru. Sudah dorang. Oh, sudah dorang. Abdi buru ya. Kadang-kadang buru ni abdi ni duri ya. Duri apa aja? Tula yang mila. Mana rasa? Adi sudah dorang buat abdi ni menewu. Tapan saya bila juga mana dia atur itu. Dorang badi menyayalu. Dorang pibang oleh. Nale. Nale rasa. Sudah dorang ni aku mepat buat dorang badi menyayalu. Dorang ni. Bulu abdi buru. Orang abdi buat. Oh, orang abdi buat. Tumla buat. Tumla. Abdi tumla dia. Mama rasa. Kami. Eh, orang banyak. Takkan menerima sebi juga lor. Takkan ini banyak ya lor. Takkan akan pilih yo. Orang mana takkan akan perlu abdi buat. Takkan abdi mula. Oh, takkan abdi buat ya lah. Mama rasa. Takkan akan abdi tumla lah bo. Tumla lah. Tule tule. Takkan akan ini menerima sebi juga juga lor. Nak ini banyak ya lor. Nak apa buat sih biang yo le. Sih do. Lagang takkan akan ini anak perlu abdi buat. Naga abdi buat. Anaga abdi buat ya lah. Mama rasa. Takkan akan dia tumla ulah. Tumla lah. Anaga ni menerima sebi dekat juzah piano. Kiri dah kongkan ulah anda pergi yo. Radem radem buaya. Ya ulah. Ya lah rasa. Anaga ni yang dah ni perlu abdi buat. Yang dah abdi buat lah. Yang dah abdi buat. Tapi anaga ni yang dah abdi mati ulah. Tula rasa. Eh, nandu ni buat lah. Nandu rasa. Okay. Mama rasa. Siapa? Siapa rasa? Nandu di, no? Mana rasa? Kiri dah ada kongin yang dua bor, kiri dah kongkan dua bi, hana si dua bi, nale lah. Nale rasa. Eh, hana ni mandi benda. Arah deh, arah deh tu mandi benda. Selebih juga atau tu, tapi dia suanya sih pikir yo, payah pikir, no? Mana rasa? Payah pikir dalam eh, ni mandi benda asal ni dia revila, nale lah. Nale rasa. Bodoh masa dia mula. Mama rasa. Kaya demek masa dia. Bodoh masa dia lah. Bodoh badin be, sekarang ini be, anak ini be, arah demek, hari lima kalau tu pihak guru mesti taro. Jadi lima itu acara nak hubau, no? Mama rasa. Tapi video masa kita kat dekat arah demek ya. Hari arah demek ya doa ma. Hari arah demek ni, jadi dia kurangnya. Magri asyik macam ni deh, nyana pun ada usik kline. Arah demek ni tuan tu. No, mama rasa. Ada di mana buat dulu erinya, bulan dengan orang kamera zira. Tuh mana sih nasihnya liburnya magu magri asih macam ni deh. Nyalah kan dulu sih bah.
ตุ้งนี่ก็ดีโลบี้ได้ใส่บาไปอํามันก็อะระดําเมนอกสู้อระดําเมยะได้อฉิมมาไอ้อระดําเมญาณเนี่ยอะคุณน่ะซ้อๆก็ပြောတယ်သူရငါရရထားတယ်မာကရိယာညာနာနှမျိုးမှာရှင်းနေတယ်ညာတော့ ပေးပြန်တားကြီးမရှိမြင်ကောင်းသိကောင်းမြင်စရာသိစရာမှန်ရဲ့အကျွတ်မဲ့သိတော်မူပြီတာပြီတာညာရဘုရားဖြစ်နော်မှန်ပါတယ်ဆရာဘုရားဖြစ်သွားပြီတဲ့တောင်းဘုရားအဖြစ်ရောက်သွားရောက်သွားတော့ဘာညာရလဲဆိုသတ်ပြီတာညာတော်ရည်အဲ့ဒီနေရာမှာတို့နည်းနည်းလေးထူးကြတာလေးကအာတော်တရားကုန်ကနေရဟန္တာလဲအရဒမေအရဒမေညာရတာပဲနော်မှန်ပါတယ်ဆရာတို့ဘုရားလည်းပဲ သောတပတ္တိမဂ္ဂနေတ္တအရဒမေညာရတာပဲအဲ့ဒါယဟန္တာများရတဲ့အရဒမေညာနဲ့ဘုရားရတဲ့အရဒမေညာအဲ့ဒါတွေကငါသက္ကတန်လေးကြားလို့ပြောရနိဗ္ဗာန်ရောက်သွားလို့ရှိရင်တဲ့ဘုရားရဲ့တဲ့ပိစိကဗုဒ္ဓရဲ့ယဟန္တာရဲ့တဲ့ပြီးတော့ဒီသာဝကကြီးရဲ့တဲ့ဟုတ်လားမှန်ပါတော့ဆရာအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကနိဗ္ဗာန်ရောက်သွားတော့ ထူးသေးလားတဲ့ကြာတနာကဒူလာတယ်နော်မှန်ပါတယ်ဆရာဘုံဘယ်နဲ့အတူတူပဲလားတဲ့နိဗ္ဗာန်တရားကြီးကတကူတည်းဆိုထားတော့နိဗ္ဗာန်ရောက်ရင်အကုန်လုံးတသဘောတည်းဖြစ်သွားသလားတဲ့တချို့ကတော့နိဗ္ဗာန်ရောက်သွားရင်ဘယ်ထူးလိမ့်မလို့တဲ့တသဘောတည်းဖြစ်သွားတာဗောတဲ့တို့လာတကူကနော်မှန်ပါတယ်ဆရာနိဗ္ဗာန်ရောက်ရင်တသဘောတည်းဖြစ်သွားတာပဲဘာမှမထူးဘူးတဲ့သူ့တဲ့ဘလူကသားတဲ့ဘလူတဲ့ဘလူက
Ajang kan dah dek, ajang ni ah macam dia begu. Hala. Mama reza. Ajang dia ni dek begu si dek, ajang dia ni dek begu si dek. Ajang tu orang ni akarung apa jual dek, sama wajah tercari je. Eh tercari je dek, dah ni dek yang ni dek yang kuma ajuh apa yang buat pon. Tahu di ni ada jiwa yang kubeh melayu kiri. Di mana ubah di dalam ni benda dia yau dah. Ada demi yang dek cuma yau jarah ber. Ada demi ha. Aduh dia kongkang iya namanya iya re aradmen ne Tuh niya sabiya kurumya iya rambu re aradmen ne Yau dia jila ye adu rube le suma wa aradmen je matuwa wujo Terum hola Mama re say Tabri ume me dira ni la la ra wawe Aradmen so duri bo du ya re mele di mebe du ya re mele di mebe Du ya re po le di po be batu le Aradmen so aradmen jiba boda banso toda banjiba batu le dhru lari Era Iya namanya iya la re aradmen ya ne Paya kurumya iya re aradmen ya madu rong deja ji Eh, ajang kan barang ini kuat kamu biola. Yang nama yang lari arah demikian kili dahulu sedih sulit dia mah. Tapi kili dah tahu naya, lalu kunjung. Tamu sila bahada bah anda biar nak dapat piama piang. Tak naik arah demikian asmai. Ha, mama rasa. Eh, kili dah dah lalu nying dua orang tak naik de. Kili dah jang cipu lari. Wajan aku ramat tak naik gude. Nah, mama rasa. Wadana sudah jauh dah mula. Jauh dah. Keluar dah bawa wadana ji, keluar dah bawa wadana ji, terus mula. Mama rasa. Eh, wadana baca apa sih dalam surat? Kili dah jauh sih dia wadana. Kili dah sedih kor. Tapi kili dah lah surat. Kili dah lembah bau dek. Kili dah ye, ayah yang begini ni yang pilih lah dek. Yang korang wadana surat. Nale. Nale. Tapi di wadana, yang nak guru mianya, ada mana lu kili dah gu. Ada teman ni percaya le dok kili dah kongguan le sura hau bilah hau dia kongguan. Tapi ajuan jangan mesti orang kongguan sura ha ajuan jangan aku kongguan ke beliau kongguan ke wazan ajuan ke de. Ha kili dah kongguan. Nale. Nale lah. Wazan sura mana kili dah zabi boy. Kili dah aswang kili dah asyik wazan kiri ada flat degree kor. Kili dah hau lah dok kili dah ramah bau. Ha wazan ni jangan ke jamula. Jamal aja. Kau ngarik aja orang sinari buat orang kurang aji dekat dia gua. Teringat ni cinyo luno, dengan lom dong sume aja kurang aji sih gua. Asyik biar dibiro dengan lom dong sujin lo. Coba biar dibiro eh. Soalnya pemain pen. Pen ada lang dekat sih lari jarak dekat iya nak gua dua sih kurang aji sih. Cao ni amajem jeli duit. Niau ini niau ni bukan no. Mama leh sih. Hari ini niau ni amajem jeli duit lo.
ကိုယ်တော်ကြီးကရေနောင်လေးခုံကူလိုက်ရဲ့ဇက်ကနေဆိုဒီတော့နောက်ကတက္ကကပထမအပေါင်းဆုံးကြီးဝဲထားတာတစုံလျှော့လိုက်ငါထင်တာနဲ့လွယ်နေပေါ်ဒီကိုရောကြီးတော့လက်ရသိခါမရှိပဲဟူဒီမြောင်ခုံကူရတယ်လို့ဆင်သွားလိုက်အိမ်ကြီးပြတ်မှာမဟုတ်ဘူးပေါင်းဆုံးလှူမယ်လို့ရည်ဝဲထားတာနှစ်စုံလှူတော့မယ်လို့စိတ်ထဲကယော့ပါနော်မှန်ပါတယ်ဗျာနောက်တစ်ခါသွားပြန်သွားပြန်တော့ဒီလိုပဲ ကုန်းလိုက်ရအခန့်နဲ့လောက်ကြည့်ပေါ့ကွာနော်မှန်ပါတယ်ဗျာကုန်းဆိုတဲ့အိမ်အိမ်ကြီးကအယုတ်ပြင်းဆင်းပြန်မဟုတ်ပါဘူးတော့ကြည်ရဲညောင်းလည်းမဟုတ်ပါဘူးဒါကြီးတဲ့အမနာကြော်ကြားရည်ရဲ့လက်ရတော်ဟာရှင်သာရိပုတ္တရာကိုရောသာကြီးဆိုတော့တကူကလည်းအမနာကြီးနေတော့တကအထယ်အမြင်နဲ့နည်းနည်းလေးကွာတာပေါ့ကွာကာယီတွေနည်းနည်းလေးမဲ့တာပေါ့ခုံလိုက်တော့နော်မှန်ပါတယ်ဗျာဒုတိယတညောင်းတွ
ငါထင်တာကတော့လက်ရတော့ရပညာအရာဣဒရိယရဲ့ကိုကိုကြီးဆိုတော့အတော်ကြီးကိုငါအထင်ကြီးတယ်ကိုသူ့နောက်ကလိုက်လာတော့အင်းဒီမဲ့တဲ့အလုပ်ကလေးတွေတခုပြီးတခုပေါ်ပေါ်လာတာဟူတော်ပြီးတော်ပြီးငါသုံးစုံဆိုပြီးအဲခုနကတော့ဒဇုံလျှော့လိုက်တော့နှစ်စုံနှစ်စုံနဲ့ငါကဒဇုံနှုတ်ဦးမယ်ဒဇုံမဲ့လူနိုင်တော့မယ်လို့စိတ်ကသူတို့ဖြစ်တယ်နော်မှန်ပါတယ်ဇာတ်ငါသုံးစုံကြီးဝဲတဲ့ဗနဲ
Nah, dekat dah dia miao ni, dia miao ni dia duit orang. Kurang lagi ya, siapa miao ni dia lari dia, dia miao ni duit orang. Kurang lagi ya, dia kan makhluk. Miao ni ya baca sen, biro caca nak cua, cua orang nak dekat ni dah usah siapa ya. Pertama miao duit orang nak siapa dulu, kau ni cari siapa dua. Jadi ya miao ni siapa, siapa dua kau ni cari. Eh, dekat ngah kau ni dia, kiri tuan masih lor sura dia dia ngah sen ni cia ni masih biro ngah jero selain cari kau ni cari. ဟုတ်တယ်ကောင်းပါဗျာဒါဖြင့်အခုတက်တရားညောင်းတွေ့တော့အရှင်ပြန်ရှေ့ကညောင်းနေလို့မခုံမဲနဲ့ဘာကြောင့်ညောင်းနေအရှင်ကြွတာတော့ဘုရားအရင်ညောင်းနေခုံနဲ့ခုံညောင်းခုံမာတော့လားလို့နောက်ကတကားကရှောက်ရှင်သာရိပုတ္တရာကိုရောမြတ်ကအဲဒီဒီခါတော့ငါမခုံဘူးတဲ့ခုံရင်သင်ကလုံးလုံးတော့ကုံမှာတစုံမှာရအောင်မဟုတ်ဘူးတဲ့တကားလည်းရိုးရှာရမသိရှာဩလက်စားတဲ့တားကြောင့်နာမည်ကြီးတာကို ငါစိတ်ငါအကြံတေတောင်ပြရပဲတဲ့ယဟန္တာညာအတားကြောင့်ထူးကြတာပဲလို့နော်မှန်ပါတယ်ဗျာအဲ့ဒါကြီးဒီတော့မှကြီးညိုလို့သူပြင့်တဲ့နေရာရောက်တော့မှလုံးလုံးလုံးလှူတာတော့မူကြတယ်နော်မှန်ပါတယ်ဗျာအေးအဲ့ဒီရှင်သာရိပုတ္တရာကိုရမကြီးဒီမြောင်းလေးတွေခုံခုံသွားတာဝါသနာတတ်ပြီးခေါ်တယ်နော်မှန်ပါတယ်ဗျာဝါသနာပါခဲ့ဘူးတဲ့ဝါသနာရှိခဲ့ဘူးတဲ့အဲ့ဒီဝါသနာလေးတွေမစွန့်နဲ့လို့စက
ကိုယ်ကယဟန္တာဖြစ်သူကြီးတော့ယဟန္တာဖြစ်နေပြီလိမ့်မယ်လေးဖို့ရလို့ယဟန္တာဖြစ်ဒါပြီးရဟန္တာမဖြစ်ခင်တုန်းကတန်ဘူးလေမအနေရဖြစ်ဈေးကတော်တော်ကျန်းရှာကြိုးကြတဲ့ဘွယ်တို့အရထဲတော့အဆဲမပိုင်စကားမပြောတဲ့အတိုင်းပိုင်စကားမပြောတဲ့အတိတ်ပဲပေါ့ကွာနော်မှန်ပါတယ်ဆရာအဲ့လိုဘုရားနေပြီးတော့အခုသာသနာပါဝင်ပြီးတော့တရားအားထုတ်တော့သူကရုပ်တရားယဟန္တာဖြစ် ญาณน่ะဖြစ်တော့လေသူ့ငကူကအရာတက်နေခြင်းကအဆဲမပိုင်စကားမပြောတတ်တဲ့အလေးတရရဲ့သူ့ပါလီပြီတော့ယဟန္တာဒါပြီးရဟန္တာကြားထဲမှာစကားပြောတဲ့သူကအဆဲနဲ့အတိုင်းနဲ့ရလို့ဖြစ်နော်မှန်ပါတယ်ဆရာအဲ့ဒါပါလို့ဝါသနာပါဒီဝါသနာနားလေနားလေဒါဒီဝါသနာဘုရားဖြစ်တာတော့ကိလေသာကြောင့်ဖြစ်တာဟောကိလေသာကြောင့်ဖြစ်တယ်ဒါဒီဝါသနာကိလေသာလားမဟုတ်ပါဘူးအေးကိလေသာတော့မဟုတ် ဒါနဲ့အရက်ထဲထားတဲ့အိုးနားလေလားနားလေပါဒါမင်းပူနားလေငါသိပါတယ်အရက်ထဲထားတဲ့အိုးကိုအရက်ကိုသွားလိုက်ရပါနော်မှန်ပါတယ်ဆရာပေါက်တာဟုတ်လားမှန်ပါတယ်ဆရာပေါက်တာတော့တော့ချောက်တဲ့ကကြလှမ်းကြည့်တော့အရက်ရှိသေးတယ်မရှိတော့ဘူးဆရာမရှိတဲ့နားကြည့်တော့ဘာလို့နားလို့အရက်ကောင်းပါမင်းပူသိတယ်ဒါနဲ့အရက်ဟုတ်သေးရဲ့လားဟာမဟုတ်တော့ပါဘူးဆရာအရက်ကဘုံမို့လားမဟုတ
Nalai lah. Nalai.
ตั้งเสียนน่ะบ่เนาะมันมาเลยเสียนน่ะพี่ๆเจียนนี่เด้อ้อตูพยาย่าได้อรัตตมะเตชาจิตูพยาย่าได้อรัตตมะจ้ะรอละวาทนาละโมหะนิฏฐะอิสสะนะวิกโตวาทนาเนี่ยตะกั่วโมหะเต็มเนี่ยปิ้นสวาบ่ไอ้เปียวเจ้มมากินหนอมเกเร่เด้อ้อหัตตมะกะวาทนาเนี่ยตะกั่วท่องหายะกิเลสตาอจุ่มะเพ็ด กูรอมะมาวาทนาลิปานี่เด้ด่าတော့ตู่ญาติกับญาติกูรอมะแต่กูว่าวาทนาชื่อดีลงนี่แล้วลุกตัดนี่ไม่จ้าวเลยไม่จ้าวอ่ะเอ้กิเลสตาเนี่ยตัตติดูสุดะตัตติจองผิดละเด้วาทนาสุดะอะโคอมวยจองมาอจุ่มะตะกว่าเด้แม่ได้มั้ยได้ครับดาเนี่ยยานันญาติเด้อรัตตมะเนี่ยพญาญาติเด้อรัตตมะตูเยล่ะไม่ตูอ่ะอูจ้ะเอ้อะไรจิปาริมีผิดเสียนคาเนี่ยไม่ตูจาบูลุสุดะเนาะมันมาเลยซะ ตัวเพียกูรอมะก็ตัดปิญญาตัดปิญญาญาณกูชี้ชูพี่รอพระภิกษุจุ๊ซะละเดปารมีดิปารมีผิดบุญนี่เนี่ยไม่ดูหูเด้เข้าล่ะมันมาเลยซะแต่ตัดปิญญาชวนญาณเนาะยะล่ะรอชวนญาณเนาะยะล่ะรอก็อเปกเปอตาชีไม่ชีลิกวินลิดัดชีเดเตยาดิอกုံติเข้าล่ะมันมาเลยซะลิกวินลิดัดติอตัวเตยาก็บาเลยสิว่าญีระเตยังกาบา ญีระธรรมญีระธรรมปิยตัวเตยาญีระธรรมปิยตัวเตยาเบนบาหิบาบาบาลูลูนติล่ะญีระอูสังขาระวิการะลักขณะนิพพานปัญญามาเมมาเมยาติงขาระยะวิการะลักขณะนิพพานปัญญาดาละล้วยๆยะยะดาบะเดญีระธรรมเตยังงาบะญีระเตยังงาบะ มาเมียมาเมียเอ้อล่ะปิยตัวเตยงาบาถ้าเปลี่ยนปิยเด็ดเตยไม่ใช่กูมีอะไรก็เจอดีเตยงาบาเปลี่ยนไปทั่วไปแล้วปิยญาติชื่อบาติเลยเปล่าอะไรก็เจอล่ะนั่นแหละนั่นแหละครับปิยญาติปิยตัวปิยญาติเตยที่เป็นมาจิมาบาบาอ๋องาบาเด้ติงขาระเยวิการะลักษณะนิพพานเยปัญญาเกเนาะมามาเลยซะเอ้เอ้อล่ะจิเอ้อล่ะจิเอ้อนี่ปิยญาสู่เด้ปิอัตโตเตยงาบากู กูรอเนี่ยกูรอเนี่ยยะละได้ตั้งอยู่แต่ชวนญาณดอกอสิทธิ์อาภิอปองอาภิอโลชีไรอโลชีไรอโลอะเหลียวซออโลกูไม่ล้นมูล้วยปี่ไหนอสิทธิ์อาภิเนี่ยปี่ได้อปองอาภิเนี่ยปี่ได้ปี่นี้มาเป็นမျိုးเลยอสิทธิ์อาภิเนี่ยปี่ได้อปองอาภิเนี่ยปี่ได้นั่นแหละนั่นแหละไอ้ที่เนี่ยมา ตี้เสียเตียงาอยู่เเละมาตินคาระเยวิการะเลขณะเยนิพพานเยปัญญะนิพพานบ่าวล่ะบ่าวล่ะเสียเอ้อล่ะอกုံโลอัญญะอะหลาอสิทธิ์อสิทธิ์ตะคูยิ้นตะคูยิ้นอะเจรีบ่าระกูรอมะอะบ้องอะเจรีบ่าระตี้เสียเตียรีปันเนี่ยอกုံโลไต่ไปละชวนญันดอจี้ยะยาอูล่ะยาล่ะเสียอนาวรณญันดออเปิบเป็นอาสีไม่ใช่บ่าจิละจิละเบเร่นวีบันไล่วีบันไล่เบเร่นณะลงกวนละกวนไล่เบเร่นสิ้นซะไล่สิ้นซะไล่ มาตีดาพญาโรมีดีมามาตีดาบ้ามีอกုံติตีดาจันตีดล่ะฮะจันတော့ပါဘူးจ้ะไกลแต่อวิฏฐานันเตียလေးดิตိတ္တမင်္ဂဘွားတုန်းကသိနေတယ်ဆိုတဲ့อวิฏฐานันเตียเนี่ยกูพญาဖြစ်တော့သိလာတယ်อวิฏฐานันเตียเนี่ยตูသေးလားမตูပါဘူးจ้ะ 30ဝိနည်းရဝိဇ္ဇာတရားကိုလည်းအစိတ်အားဖြင့်အပေါင်းအားဖြင့်တယောက်ချင်းတယောက်ချင်းလည်းပြီးနားလည်နားလည်ပါပြီပြီးပုံတရားတော့ပြောလို့ပုံနာမဟုတ်ပါဘူးလောက်တဲ့ရွှေညာတော့ဆိုမင်းတို့နားလည်တဲ့အတိုင်းပါဖြစ်နေတဲ့စိတ်အစဉ်လေးတွေအကုန်ပြီးဒါသုံးတဲ့ဘုံနာပြီးတာပါတိပြေတော့မပြီးပါဘူးပြောတဲ့ဟောသုံးတဲ့ဘုံပြင်မဲ့ထွက်သွားပြန်တော့နိဗ္ဗာန်တရားကြီးမရှိဘူးလားရှိပါတယ်ဗျာအဲ့
ပြီးရတော့တရားငါးပါးကိုပိုင်းခြားခြင်းနဲ့သိမြင်တော့ဘူးတယ်ဆိုတဲ့လက်ဝိဒ္ဓရှင်ညာတော်ဟာဘယ်တရားတွေလို့သင်္ခါရဝိကရလက္ခဏာနိဗ္ဗာန်ပညာဟောနိဗ္ဗာန်ပါပါပါဟုတ်လားပါပါလေဆရာအဲသန္တရာတွင်လည်းပဲအကျွမ်းအကြံရှိအောင်အကုန်သိတယ်သန္တရာပြန်မှနိဗ္ဗာန်တရားကြီးလည်းအကျွမ်းအကြံရှိအောင်အကုန်သိတယ်ဒီဘုံပြီးကြကြတော့ဟာတလုံးနဲ့တခဲတဲ့စုပေါင်းပြီးတော့အပေါင်းအဖြစ်သိတာပ
ตั้งแต่มินาบัวรุงอ่ะผิดบ่นนี่แหละอติดันนันเตียเนี่ยอะคุญาติญาติกูรอเมียผิดดอมูเด้อาคามาปี้นี่แหละอติดันนันเตียเนี่ยตูเด้มะตูออกจ้ะมะทูล่ะเด้ทูออกอะลอนจุมทูบ่นี่อูล่ะอลอนจุมทูล่ะเอ้ทูบ่นี่เบยจ้ะดิไอ้ทูล่ะน่ะเบยเปี่ยวทูแล้วสิรอจันสีอ๋อเปียวหลุฮ้อหลุกุ้งเนี่ยล่ะบ่กุ้งได้บ่อูจ้ะเปียวหลุฮ้อหลุกูบ่กุ้งได้อูเนาะมามาแล้วจ้ะ ญาติญาติกรเมียไอ้กุญโญจีตุโดเมียฮะบัดหลองเมียอาศัยเนี่ยกุญจันสีอาหอเปียวหลุฮ้อหลุบ่กุญมูสิราประมาณอาภิเษกเบลุปะตะเลยโซโลชิงหมั่นเลยแท้จ้ะพญาตะสูก็ตะสูป่วนเนี่ยถ้าบอกว่าเนาะมามาเลยจ้ะตะสูรพญาก็ตะสูรพญาไอ้กุญจีสุโกเนี่ยเบเตยะสกาโกมาไม่เปียวเว้เนี่ยป่วนเนี่ยเฉิงก็ซะพี่รอ อายุกัปปะลุงบ้ามาไม่ลุเพ่เนี่ยตะสูรพระยาရှင်เนี่ยกုံเจซูตะสูรพระยาရှင်ก็อายุกัปปะลุงเนี่ยอเมห่ออเมเปียวเนาะมามาเลยจ้ะไอ้เปียวนี่แหละกูรอเนี่ยอายุกัปปะกုံซ้องตัวมั้ยเนี่ยตูเปียวนี่แหละตะสูรพระยาไอ้กုံอ่ะไม่กုံหมูเนี่ยอ๋อ ธรรมดาได้เปียนะเนาะมามาเลยจ้ะเอาอย่างกองล่ะเข้ามาเลยจ้ะเอ๊ะไอ้ตัวเนี้ยแหละกုံนี้แน่เลยล่ะน่าเลยครับพญาเจ้าชิมุนน่ะพญาเจ้าชิมุนน่ะตามัญญาปกโกตามัญญาปกโกชิมุนน่ะเปียวดาหมูพญาพญาเจ้าชิมุนน่ะกูเว้ยพญาสุราเมียวอ่ะนึกตัวก็เปียวล่ะแหละตะกะลุงอ่ะโตหลูดาเปียวดาเนี่ยตูดาเอาป่าวชวยขะยะก็ยีตวาดีดิเนาะมามาเลยจ้ะไม่รู้วีหาตะแหละพญาชิโกแหละเปียนจีซา วาสาวาสาวุลัตวาสาวุลัตกะวาสาสัยเนี่ยตาอุดายากุปานะตอกกาละเนี่ยฮ้อเปียปอเยนิเกดีกะปะมาณะละชิ่เหมี่ยวอะญะสกะรอยิผิ่นยากุปานะตอกกาละเนี่ยฮ้อเปียปอเยนิเกดีกะปะมาณะละจีจ้ะจีจ้ะยากุลีตะคาไถ่ตอกยากุปานะตอกกาละเนี่ยยากุตะกั่วไถ่ตอก เราจำไม่ได้เนาะมามาจ๋าเอ้เราจำมั้ยล่ะมามาแล้วจ้ะกูรอมาหลุดออกอ่ะชวยกระยะก็ยีตั้วดูโค้เลยเตียบ่าหลอกจีแล้วจ้ะดีกะนี่แกตะจังกုံเนี่ยเนาะมามาแล้วจ้ะมะเมียนมุล่ะเมียนมาแล้วจ้ะเอ้อล่ะจีเอ้อล่ะจีลุ่นึกสกาเด้ลุ่นึกสกาเด้นัดสกาปูเมียนเนาะมามาแล้วจ้ะนัดสกาเด้ไอ้ญะมะสกาปูเมียนน่ะญะมะสกาเด้ พญาสกะรัวปูพี่แล้วเมียนตําแหน่งเมียนจ้าอย่างยากุปันน่ะตอกกาละเนี่ยฮ้อเปียปอเนี่ยนิเกติกะปะมาณะหรอกชื่อเหมี่ยวเนี่ยสกะรัวอีเพียงไอ้เนี่ยพญาชิโกเนี่ยมาปาเด้พญาชิโกเลยเจ็ดจักบาลงาไตต้นเนี่ยตะโชเลยเจ็ดมาฮ้อบ่าวมากว่าตําโพชิมาเลยไม่ติดสุดาจ้ะอสิงเนี่ยเลวะเปียวปาเด้เตชาจี้พี่แล้วจีญูตอกเล็บบันนี้เลยชิโกพี่ดาเพียงอ๋อพญาเลยชิโกพี่ดาเพียงอ๋อเอนะมนต์แยกกุรุจี้ยะจ๋าเมจูซาเจ็ดจ
ni ke de chang ko kong ne ya u de ka taw le ho wa du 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 na ho twa la na le la na le ba e taw myan ne saka lo yi ya na ma ma le sa a la myat sa ya guru myat di myat sa ya guru myat ha a khu lo be tin ka tan ne ma mi mi ya de zat bi de shwe nyan naw ne wi ban bi ti do mu de taya su ri ya bru lwe so tin ka ra u ka ra lakana nei ba pin ya ti si ya ka le di nga myo shi de de ဒီငါမျိုးလည်းပဲအကျွမ်းမဲ့ပြီးတော်မူလို့ကုံရှာပေါ့ကုံလားကုံပါရှာကုံပြီတဲ့ကြိုက်တာဖြင့်သိတဲ့မင်းသားဘွားတော်ကသိနေတဲ့အတိတန်နဲ့ကိုဖျားဖြစ်တော်မူမှသိုက်ပြီးတော့ရွှေညာတော်အစီကြီးရတယ်လို့သိရဲ့အတိနဲ့တူသေးလားမတူတော့ပါဘူးရှာမထူးလားထူးလာပါလားရှာပိုးမထူးလားထူးပါလားရှာဘယ်ထိအောင်ထူးလဲဆိုတော့အစိမ့်ကြီးရဲ့ကုံနဲ့ပြောရတယ်ချင်းမွားတယ်နော်မှန်ပါလားရှာဒါအစိမ့်ကြီးရဲ့ဗုဒ္ဓဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကိုရောမြတ်ခန္ဓာပစ္စကဒရတ်တော်ဒီအစိန်ဒီယာကြံစီအာဟောပြောလို့ဟောလို့မကုန်တဲ့ကြံလို့စီလို့အံ့လို့ဟောလို့ပြောလို့ဟောလို့ကုန်ပြီမကုန်တော့ပါဘူးကြာအဲဒါကြောင့်တဆူသောဘုရားရှင်ဂုံကျေးဇူးတွေတဆူသောဘုရားရှင်ကတခြားတစ်ပါးတရားတွေမဟောဘဲနဲ့ဒီဘုရားရဲ့ဂုံလေးပြောနေအာယုကပါလုံးပြောတဲ့အာယုကသာဂုံဆုံးသွားမယ်ဘုရားရဲ့ဂုံမကုန်ဘူးတဲ့ဟောအားရမကောင်းလားကောင်းပါတယ်ဒီအဲ့ဒါလေးမှတ်ဒီထိအောင်ထူးနေတဲ့အစိန်ဒီရဂုံနဲ့ချီကျူးချင်းခအောင်ထူးနေတဲ့ဂုံကိုကွာနော်မှန်ပါတယ်ဆရာဒါအတိတန်တန်တရားထူးပေါ့ထူးလာပါပြီ
听下来了，听下来了。哎，来几，来几？哦，第八个。那五八弟弟的内班嘛，三年的母亲阿卡。五八弟弟的给你在讲骗你的，有那看那天相信你的，图片过了面，三年的母罗当五八弟弟的内班的大吉要的阿卡要的阿卡，那是。有的啊，那是难的啊，做的怎么忘？不撸嘛，没人来哦，撸啊，那个别嘛好做的。不撸嘛，没人上来啊。大概啊，初一初二啦，知道吗？天下午啦。天下午是。哎呀，初二这里干天下啦。哎呀，初二的别家子好啦，木啦路。不老初嘞，路初二几初二几，这爷爷呢初二几初二呗，阿多的啊，公看路。พยายามน่ะแล้วผิดตัวย่อทุไล่ตาดิยุคลักษณะริยะทุอติฏฐนันติยะริก็ทุอติญาณโดริก็ทุทุล่ะทุอ่ะจ้ะเบยที่อ๋องทุชีจุโลไม่กုံเนียงทุอั้นอ้อโลไม่กုံเนียงทุทุล่ะทุอ่ะจ้ะเอ๊ะอะไรอะไรだเนี่ยยุควิเศษนาวิเศษดิมายะดิบ่ยะล่ะจ้ะเอริยุควิเศษนาวิเศษดิดิมายะดิรอกาดาเนี่ยตินตัดเนเรกะอุปาทานที่ตัวกิเลสอย่างผิดนี่แหละขันธ์5มาเทียนชาชื่อเนี่ยคาเรกอะคุโลยุทธุนันดูดิหาลุยนัปปะภิมามาสู่ตรุเวมะญิ้นเนี่ยเอาเล็กขันธ์ทาบิทูจองเนี่ยตีบิทูมาเนี่ยตีณีบิดาภิยอุปาทานที่ตัวกิเลสเนี่ยหลุดได้ขันธ์กามสุขดิลงว่ากิ้นชินตัวได้อนุปาทิเตตนิพพานตัจี้ยောက်เกดอสู่เวสิบ่าวนะไม่คิดหรอกจ้ะบาเนี่ยกว่าอนุปาริตะปะเกวิฏฐะเนี่ยขอบาเนี่ยขอปะเกวิฏฐะเนี่ยบาบามาลุย่อละบาลุคู่เนี่ยเนี่ยบาย่อเสียไม่ใช่บุนั่นแหละนั่นแหละบาคุณน่ะงาย่อเกดิคุณน่ะอุบาลิเบ็ดแหละตุตาเนี่ยตะเรากองนี่มาเลยกว่าตุบีเบ็ดเนี่ยย่อเวียไม่ใช่หรอเอ๊ะอะไรๆย่อเวียไม่ใช่บาอูสุดะอะไรปะเกวิฏฐะขอเนาะมามาเลยเสียนั่นแหละนั่นแหละบาดีเบ็ดเมียนาอุบาทิติระนิพพานโนวะตรอกเนี่ยทุนี่บาเนี่ยกว่าอนุบาทิติระนิพพานจ้ะรอซูยาไม่ใช่ပြောเสียไม่ใช่บ่ตรุมล่ะมามาเลยจ้ะเบยที่เอาทุเลยโลပြောเลยဖြစ်ပါအောင်ล่ะမဖြစ်နိုင်ပါဘူးจ้ะမဖြစ်နိုင်ဘူးแหละဒီเป็ดတော့ပြောလို့မှမဖြစ်လို့အဇိန္ဒိယဂုံနဲ့ပြရနေရမြင်လားမြင်ပါတော့จ้ะဒီเป็ดတော့အဇိန္ဒိယဂုံနဲ့ပြရနေရတာဒီเป็ดကအကြောင်းကံတရားတွေကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့อนุปาทิติระนิพพานဒီကောအကျိုးတရားကြီးကြတော့တကယ်ထင်ရှားပြက်ပြက်တက်ပေါ်ထွက်လာတဲ့အခါကျတော့ကြည်လားเบ็ดที่ออกทุเลยโปโยโลไม่ผิดรู้มั้ยล่ะมามาเลยครับเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเสียเปียกูรอเนี่ยก็ปรินิพพุทธปกโกนิพพานสัญญาณะวุฒิปกโกดิเบลูบาลิพระฤาษีออกกามีริยะอปเมยะทุปริยะกาเนาะมามาเลยครับกามีริยะกုံเนี่ยกามีริยะกုံเนี่ยอปเมยะกုံเนี่ยทุปริกากုံเนี่ยจำอยู่ล่ะจำครับเอ๊ะอะไรอะไรปโยโลกูไม่ผิดไหนอ๋อแน่ๆแหละกันปิระกုံเลยရှိတယ်တဲ့เนาะမမလည်းဆက်ဘယ်ပုံပင်နည်းအဖြစ်ဖြစ်နေတယ်လို့ပမာအဖြစ်မပြလို့မဖြစ်နိုင်အောင်အပမေယကုံလည်းရှိတယ်တဲ့ဘယ်လိုပဲများကနန်းချပြီးတော့တိုင်းစွာနှိုင်းစရာအဖြစ်ပြလို့မဖြစ်အောင်ဒုပ္ပရိကကုံလည်းရှိတယ်တဲ့ပြောဘူးလားပြရတယ်ဆက်အဲ့ဒါကြီးဒီဘက်ထူးတော့တော့ပြောနိုင်သေးတယ်ပြောနိုင်ဘူးလားပြောနိုင်ပါတယ်ဆက်ဒီဘက်ထူးတော့တော့ပြောနိုင်သေးတယ်အစိတ္တိယကုံဆိုပြီးတော့ပြောနိုင်သေးတယ်เบบงเบนี่ทุนี่เลยสุดาပြောနိုင်ပြီပြောနိုင်ဘူးလားပြောနိုင်ပါရဲ့ဆရာကဲခမေကတော့ပြောဖြစ်သေးတယ်မဖြစ်တော့ပါဘူးဆရာမဖြစ်ဘူးတဲ့เนาะမှန်ပါတယ်ဆရာဒီဒါကြောင့်အဲဒီလိုပကေဝတ္တအနေအချင်းဒီကနေလှမ်းပြီးတော့ဟိုဘက်ညှော်ကြည့်อ่ะအော်ဒီဘက်တောင်တော့ထူးနေပါရဲ့ဟိုဘက်တော့ဘယ်ပြောလို့ဖြစ်ပါမတော့ဟုတ်လားမှန်ပါတယ်ဆရာဘယ်ဆိုဝရာရှိရှိပါမတော့အဲ့ဒါအဲ့ဒါကြီးအဲ့ဒါကြီးအဲ့ဒီသဘောလေးရအောင်ကြည့်ပါအဲ့ဆိုကောင်းကောင်းစောစောကဒုံမြပြောထဲတဲ့အတိုင်းပဲဒီဘက်ကပြိဋိဘံဆံပြီးတော့ဟိုဘက်အသင်္ကတတနိဗ္ဗာန်ကိုချင်းကပ်တော်မူကြတဲ့နိဗ္ဗာန်ဆံရတော်မူကြတဲ့ပြိဋိနိဗ္ဗာန်ပုဂ္ဂိုလ်များဟာဒီအုပ်ဝဇော်ကြီးဆုံးဖြတ်တဲ့အတိုင်းပဲလို့မသေးသောအမတ္တရုပ်ဝိသေသမသေးသောအမတ္တနာဝိသေသနဲ့ထင်ရှားဖြစ်နေတယ်ဆိုတဲ့သဘောဝါနဲ့အခုပြရတဲ့ထူးပုံနဲ့ကိုက်ရကိုက်ပါတယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့မှန်ပါတယ်ဆရာအဲ့ဒါသဘာဝယုတ်ဒီအတရားဖြစ်ကျန်ကန်တော့အမတ္တယုတ်ဝိသေသအမတ္တနာဝိသေသတို့တိုက်ရမလာဘူးဒါလေးကသဘာဝယုတ်တရားဖြစ်သူတို့
Jadi sena jin jauh piye me? Ada lu cuma lepas na asone ausira asone lodoan, na? Mama leza. Ni leza le malu. Ah lepas na piye ni bo? Ah ausira piye ni bo? Piye leza malu? Malu. Tasyam permacam masa pule. Ya tengah dah perma. Ubi ke ada tengah dah perma. Ibe ke tengah dah dah. Ubi ke ada tengah dah dah. Tahu ni ulah. Mama leza. Hei, tanya. Jaga dia kurangnya. Tapi aje kau dah le pali do tengah hati kan? Asal orang ini ngah sini atau dia babi, nih bang ma, nih bang di, tak kira tenaga siapa, tu nih bang ni ma, sanyan dalam muda le, perih nih muda pokur le tenaga siapa, na? Mama rasa. Enak le dia babo, tayang dari nih zabi lo, perih saya kueh nyali nih jadi senjaji, jauh dia udah sih lama siulal, ada lole cojone, ah nih bang juga toyo, lelu bihun le bang siapa. Jadi orang melu jawab ni. Tanya, nak nak apa dia ni? Asli dia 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 ni dua jawab. Siapa dia tu? Nak apa milih dia ni? Dia jangan tulah. Aku tu ni bukan apa dia la. Ia ni le teror jawab awak. Sungguh kalau le teror list sungguh apa kan? Mana rasa? Era aku labi lawnya bim la lengan lembu jodoh dia. Tiba aduh dah melayu mesti labi law pilih melu le pantai. Eri jamaah aku yesa yesa ani apa ni? Tazan tazan ni biar biar laro. Nampak yau dawan ni bang, bau ni bau mana? Bau ni kencing si bung sur di biar dah lewe. Teh aje kau dah le balik lor tegar di galat tau biar apa ni? Eri dia mayau kene lewe. Aku senza vene akan liri le senza bu wipan bu sur ani apa ni? Aku tabawa yau di ani apa ni? Tidur biar apa ni? Tahu, biasa dia guru biasa diberi ni bapa sange ni. Lesi, tengkada ni dua mah. Ubaran dia udah pilih dana leutar ya. Karena kamu dana sih yang akaraya. Guru biasa jauh di sana, nawi di sana tujuh bulan itu jadu aja. Lagak ubaran dia udah pilih dana leutar ya. Karena kamu dia cium ni dua lu. Asyendo alenzon dia udah anu babi di sana ni bana dia jauh ke do. Guru biasa di belau tu me beri beri me tu me sura. Masa biro, tiada ibarat, tiada ibarat. Tapi kewajiban ni kor. Di mana jalan tu ni, kubeh suwe amasi. Di mana jalan tu ni, kubeh jolu mape. Hala. Mama rasa. Ayo tu boleh buat. Tanya, lagak ni bang masih dia pegu nyabi. Amada ayu wideza, amada nawi wideza. Madiro yutu, madiro nandu le. Tapi si dia sura adi begu. Terobja ipi ada le adi begu, sompia gu. Tak kanje biri ani apa, mesti biri dapat awalip jauh. Na, mana rasa? Ida bisi makan macam logan nak ada dagana, na puno amat dagara, padri kami bukan tua, tidak barang. Eri pada dekau, jauh jauh kurang jaya, mero, biru lo gormi. Na, mana rasa? Biru lo gormi ya, yang nasi ciri kuwa no. Mana rasa? Ari yana ma, miru lo gorbi yana, peguni tiri maga, acehin jalo, brandi ban, sangani jalo, naro payatan la video kuban, siemian do la pui, mata naro beja ya, payana pibi, brandi ban samu acehin jalo isu ma payagunya, siemian do la pui do kuban ya, payar video brandi ban samu acehin jalo apa kuban naro gua, la cakja, na? Mama rasa, cakja. Ayo kau nak tangguh yang jauh lebih kurang. Ini perincian standar. Tiada orang memilih, mabiau. Tapi kalau mah perincian standar, kau tangguh dengan mabiau yang perincian standar lu lebih jauh lagi. Tiada macam dahulu. Nah, mama rasa perincian labi do perincian sambo kau tangguh yang ini perincian standar lu lebih kau mabiau. Tapi perincian standar lu lebih dahulu. Kurang macam sesi berdiri. Era bahasa boleh juga perincian standar lu kau lagi yang ni. Di jin dia ga, emang nak bermasih ni, nale lah. Nale lah. Di jin dia ga, emang nak bermasih lo. Di jin dia siapa bermane tapau? Kamu sama lu kainan ni dure, nale. Nale lah. Abi kainan juga, no? Mama rasa. Eh, kau mami, jadi di jin tu bodiah, emang nak siapa bermalu sih? Di jin tu bodiah le siapa le masih loga? Jadi siapa juga, macam siapa jin lu? Perniagaan standar lu kau mau beli,
Berani bawa masanya lu dawa lah lu tu. Tiada lagi madawu baru lu. Pungdung mah aduh mah berani bawa masan mana ni le ekama pipo le senyajian le emna jire. Nah, mama rasa. Akhirnya dani berani bawa masanya ulu dahin. Emna cima tu pungdung mah gudung mah aduh mah tukari kaum lu kainan le dure. Oh, anam lu aduam lu kau. Nale, mama rasa. Dahja, berani bawa sano lu le makan. Pray ma masan ne wo le ma dau. Mami, mami ya le. Sai si ben di. Era ji. Da ya bi lo go bi ya. Yana beguni thiri ma so lo tu pray ni ma san mu a chei ja lo ta ro phaya tan la bi lo khwin ban ne a shin phaya. Phaya de be ro ma pray ni ma san mu a chei ja ba phin. Khwin mi ba phaya lo. Ai ni ya thau san dai la bi lo shao ta de ka. Shao ta lo ni. Ida bisi makan macam loga nata gada dana na buno amada karan pada zaman bukan tua. Pemalu dia lo loga nata dah duduk maru tajen. Baru siapa ya? No, mama rasa macam kormiu cuci tenya memengadi. Oh buat apa ibu tarik anda? Idan dadana i yaku tawa bien daro i muka mienna ko idan dadana i lo yaku phumiya jin di pisi makan naw song phumiya jin ba di hala mama le sia aha me me nga di tawa bien daro amana gara mati do a che ya tanna si do tawa bien daro i muka mien do Puno puna, nak dapat, na pasti dami mafumia baru a, pemalu dialusin darol, merobi darol semian do labi do aku pumia na, nak sum pumia jember, nak dapat, mesti do aje ya tanah sini darol semian do, nak dapat labi do mafumia na do bule mafumia ro. No, mama rasa. Ya, puna puna dapat. Amat agak. Anjay, aceh ya tanah cido. Wah, madiro aceh ya tanah cido. Tawa senarai bukan frozen nafiah lekan arufi. Taza taza aduh senyado senarai semian dogu. Na pada zami mafumia baru a. Erin ya ma. Amat agak na huam yang dogu bicaji. Tukar macam ni zaman. Agar nasure bukliat, siapa ubah? Madriro aje yang tanah siro. Tawa dengar orang bukan swimian do gusra, mian do dijaji. Taro eh Madriro aje yang tanah siro swimian do lu terus suruh le. No? Mama rasa. Amada Madriro agar aje yang kor. Payah mian do jila do Madriro aje yang tanah boni je. Madriro aje yang tanah sihir, swimian do lu suruh le, no? Mama rasa. Ii Madriro aje yang tanah sihir, swimian do lu. Biro lo korbi, yana beguni terima la. Naro swimian do cibio terus saudara. Pemalu biro, Madriro swimian do gule. Nale? Nale. Madriro swimian do gule. Madriro tanah lekna poni de, Madriro swimian do gule. Merobi. Nak dapat biang video pumi bu, kau ni apa bu? Hala. Mama rasa. Tadi amat dah kalah sura bu. Madriro aje ya tanah siro swimmer do sura. Biru lo koromiga. Apu aju apa sih pior dari sekali macam ni? Payah juga. Lulu Madriro. Tapi Madriro pungsan boni lo. Madriro aje ya boni lo. Madriro aje ya tanah siro swimmer do kulu saudara bal. No? Mama rasa. Yang nama hiba belal abu jual dia mabah ne. Tanya payah aku, tanya aku milih orang korang bisa dia sekarang luar dia. Payah di, lama madriro bu, hala. Mama rasa. Payah lama adli dia dua bi, adli dia dua bi, lama madriro bi, madriro asyibu yang lebi. Payah si kerja, no? Mama rasa. Tanya amda kara, padri zami bukan tawa. Amda kara. Madriro aje ya tanah siro tawa dengan daroi
Muka, lose that, ya, lekana, rupin, Saza, Abun, say, I go, stream, yenadogu. Hameme, nabi, na, puna, puna, tapa. Na, padli, dami, mapumi, abaro, ah. Madero, a chin, at Nana, she did. Na, laro, stream, yenadogu, not the pump, yambu, a pumi, a quim, machido, woo.